bar tuku iwak, Bang. Iwak apa? Iwak cupang. Sing buntute abang, ndase kuning kan lho, Bang. Cupang. Cupang kan ibu kotanya NTT, Bro. Lu, itu kupang, Bang, bukan cupang. Cupang. Iya. Terus ganti nama berarti. Le, ora ngono etikane lehmu ketemu wong liya. Aku ngerti kowe kanca. Aku paham kowe kangen. Aku yo maksud awakmu suwe ora ketemu. Tapi etika ketika bertemu orang di masa Covid bukan seperti itu. Cukup rapatkan tangan, jaga jarakmu dan ucapkan salam. Wis cukup. Ora salaman ki bukan berarti sombong. Tidak berjabat tangan bukan bermaksud memutus silaturahim. Justru malah memutus penyebaran Covid. Eli ngolek bojomu, anakmu, bapakmu, ibumu, mbahmu lan keluargamu. Karena bisa jadi karena etika bertemu orang lain yang kamu lakukan bisa menyelamatkan ratusan nyawa orang atau bahkan membahayakan nyawa orang. Apa ya kudu digas ben awakmu paham. Ana pitutur endek wiwitane dhuwur wekasane. Hal yang besar itu bermula dari hal-hal yang kecil yang mungkin disepelekan. Gue mau sabar, Dit. Ketoke demite kene, Bang. Woi,